Buenas, en esta ocasión estoy realizando un video de apertura para el programa de Inclusión Nacional del Ministerio de Educación. Este video contará sobre la naturaleza de las ciencias naturales en secundaria, primero y segundo ciclo. Primero, ¿qué son las ciencias naturales? Secundaria, que es lo que se imparte. Las ciencias naturales es el área académica, la cual se imparte a los estudiantes, que se implica sobre el conocimiento como tal de las ciencias naturales. Las ciencias naturales, la naturaleza es multidisciplinaria. Esto quiere decir que se dan diferentes disciplinas durante el ciclo completo. Las ciencias naturales pueden dar geología, química, biología o física, entre otras ramas ligadas a esa. Un ejemplo se puede decir que en el primer ciclo de ciencias, del primer ciclo de secundaria, impartimos lo que es el primero, geología, o que es la geología, que es la ciencia que estudia la tierra como tal. Ahí se dan sobre la estructura, las capas de la tierra, entre otros. En segundo se da la biología, los conceptos fundamentales que se van a ver más adelante sobre la biología, como la materia viva, la genética, se da un poco de ecología al final, entre otros. Y en tercero se da ciencia física, que es la unión tanto de química y física, donde se imparten los conceptos básicos para el segundo ciclo. Cuando pasamos al segundo ciclo estamos dando lo que es en cuarto de secundaria, biología, con ya los temas más a fondo de conceptos más centrales. Pasamos a química y nos damos química. En este programa de química se dan los temas centrales, dando un poco de lo que se da en tercero, pero más profundo, y de los temas más importantes. También en sexto de secundaria se da lo que es física. De la física, todas las ramas de la física, impartimos en esto. Mismos temas que se dan en el tercero, pero con más profundidad y cabalidad. En sentido general, como ya había dicho al principio, las ciencias naturales que se imparte en secundaria es una ciencia multidisciplinaria, porque vemos que desde el primer ciclo hasta el segundo ciclo se dan diferentes ramas de las ciencias naturales, como son biología, química, física y geología.